Koj tab tom mloog kev thov Vajtswv txhua hnub saum xov tooj cua uas Nkauj Radio los ntawm tej zaj kawm hauv Vajtswv Txojlus dhau ntawm ntau tus lub neej uas lawv tau ntsib dhau txhua hnub, muab tawm ntawm CBN Devotional Daily. Xav kom koj tau lub neej tshiab txhua hnub hauv koj lub neej caum tus Tswv qab. Ua neej nyob muaj ntau yam kev dag ntxias thiab kev phom sij uas peb yuav tau ntsib txhua hnub ntawm sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig huv tib si. Yog li, koj sim xav seb Vajtswv twb cawm koj pes tsawg zaus nyob rau hauv koj lub neej lawm. Peb tus kheej yuav cim civ tiv tsis taus dhau ib zaug li, yog tias tsis muaj Vajtswv ua tus tsom kwm thiab pab cawm. Hnub no yog hnub xiab 16 lub hli 8 xyoo 2022. Kev thov Vajtswv txhua hnub thov caw sawv daws nrog kawm Vajtswv Txojlus ua ke nrog tus qhia Daphne Tulay dhau ntawm zaj kawm Vajtswv niaj hnub tsom kwm saib xyuas kuv. Kuv tsev neeg pheej tawb dag ua si rau kuv tias kuv muaj cuaj txoj sia, tiam sis kuv ho hais tias Vajtswv twb cawm kuv ntau zaus ua rau kuv suav tsis txheeb. Txawm yog ua ntej uas kuv paub Vajtswv los, Vajtswv yeej niaj hnub tsom kwm kuv. Xyoo kuv kawm ntawv qib ob, kuv raug tsheb tsoo. Thaum kuv kawm ntawv tsoo haus, kuv rov qab raug tsheb sib tsoo ib zaug thiab. Xyoo kuv kawm ntawv yuav tag, kuv raug hem los ntawm ib zaug muaj neeg phem coj phom tuaj lawm noj lawm haus hauv tsev muag khoom. Tom qab kuv los ntseeg, kuv yuav txiv thiab kuv muaj peb tug me nyuam. Kuv ho rov qab raug xob tua thaum muaj cua loj. Tej zaug tseem tshuav ntau qhov xwm txheej uas kuv khiav dim txoj kev tuag, tiam sis kuv twb hnov qab lawm. Tiam sis dhau ntawm tej ntawd xwb yeej txaus rau koj nkag siab lawm. Thaum twg rov qab mus saib kuv lub neej, kuv ua Vajtswv tsaug rau qhov nws tau nrog nraim kuv. Kuv thiaj xav txog tus sau phau ntawv nkauj tej lus tau sau li no hais tias, yog tus Tswv tsis cawm kuv, kuv yuav cia li mus rau hauv tub tuag teb. Phau ntawv nkauj thib 94 nqe 17 qhia li ntawd. Kuv kuj xav txog kuv lub neej sab ntsuj plig ib yam li Tswv Yexus tau hais nyob rau hauv Malakaus tshooj 8 nqe 36 li no hais tias, yog leej twg tau 100 tsav yam hauv ntiaj teb no los ua nws tug, tiam sis nws txoj sia tu lawm, tej ntawd yuav muaj nqis dab tsi rau nws? Kuv tab pov tau tias Vajtswv tau pab kuv thiab tiv thaiv kuv sab ntsuj plig tseem ntau tshaj sab nqaij tawv. Hauv phau ntawv nkauj thib 94 sau li no hais tias, leej twg yuav sawv cev kuv mus tawm tsam cov neeg siab phem? Leej twg tuaj kuv tog tawm tsam cov neeg ua phem ua qias? Yog tus Tswv tsis cawm kuv, kuv yuav cia li mus rau hauv tub tuag teb. Kuv hais tias, kuv ntog lawm lauj, tiam sis tus Tswv, koj txoj kev hlub uas tsis paub kawg pab kuv sawv rov los. Thaum kuv ntxhov siab thiab ua ywj fab ywj fwj, koj nplig kuv siab kom kuv rov muaj kev zoo siab. Phau ntawv nkauj thib 94 nqe 16 mus txog nqe 19. Kuv pheej tau ceeb toom dhau los ntawm Amy Grant zaj nkauj xyoo 1984 muaj lub npe tias Tim Tswv. Zaj nkauj hais txog qhov uas Vajtswv niaj hnub txib cov tim tswv los tiv thaiv peb, tshem tej phab ntsa thaiv kev thiab cawm kom peb dim tej teeb meem. Kuv yeej nyiam thiab tsis muaj ib zaug twg yuav hnov qab zaj nkauj ntawd li, vim kuv ntseeg rau tej lus uas zaj nkauj ntawd hu, zoo ib yam li kuv ntseeg tias koj yeej tham tau tawm txog txhua zaus uas Vajtswv tau cawm koj nyob rau hauv lub neej no. Tiam sis kuv kuj xav tias yeej tseem tshuav ntau zaus ntxiv uas koj yeej tsis paub. Tus yeeb ncuab phem uas peb ntsia tsis pom niaj hnub tawm tsam peb. Yog li, txhob saib tsis taus txhua zaus uas Vajtswv tau cawm peb dim ntawm yeeb ncuab tej ntxiab cuab, txawm twb paub lossis tsis tau paub. Zoo ib yam li tus sau phau ntawv nkauj nco ntsoov tias yog Vajtswv txoj kev hlub yuav txhawb peb thiab tuaj peb tog. Vajtswv txoj kev hlub niaj hnub tiv thaiv peb tus ntsuj plig puag thaum ub los txog tam sim no, thaum pib mus txog thaum xaus, txij thaum yug los mus txog thaum tag sim neej. Twb yog Vajtswv txoj kev hlub tsis muaj hnub xaus ntawd tau nrhiav pom peb, thiab cawm peb dim thiab tso peb dim Vajtswv muaj cai ua tus tsis pom, tiam sis Vajtswv tsis ua li ntawd. Vajtswv tau xaiv muab Vajtswv txoj kev hlub pub rau lub ntiaj teb no ua ib feem nyob hauv peb, thiab tom qab ntawd zoo siab hlo muab nws txoj sia fij rau peb. Thaum uas peb tab tom siv zog zam kom deb tej ntxiab cuab kev thiab cim civ cawm yus tus kheej, ces Tswv Yexus cim civ muab nws txoj sia mus fij theej peb. Vajtswv txoj kev hlub tau cawm tag nrho peb txhua tus, thiab thaum no los yeej zoo li ntawd. Vajtswv yeej tseem niaj hnub cawm peb txhua hnub. Kuv yeej tseem nyob ntawm no thiab ntawd yuav tsum yog tias Vajtswv txoj kev hlub tau cawm kuv thiab txhawb kuv. Yog Vajtswv tsis nyob ntawd vim kuv, kuv yeej yuav ua tsis tau. Thov caw nrog kuv peb thov Vajtswv ua ke. Tus Tswv e, kuv nco koj tshav ntuj yeej tsis paub yuav hais li cas thaum nco txog txhua zaus uas koj tau cawm kuv dim. Yog tsis muaj koj, ces ntshe zaum no kuv yeej tsis tau zaum ntawm no nrog koj sib tham ua ke. Leej Txiv, thov pab kom kuv nco ntsoov txoj kev hlub uas koj pub, kom kuv lub siab nco koj tshav ntuj ntau ntxiv, thiab kuv yuav ua lub neej kom muaj nqis pub rau Leej Txiv koj lub tsev. Kuv thov hauv Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees. Ib tsoom mloog uas hmov thiab tshua, cia li tseg ob peb feeb los zaum xav txog txhua zaus uas Vajtswv tau cawm koj, tag nrho txhua zaus uas nyob rau hauv koj lub neej sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig huv tib si, kom ib zaug ntxiv koj yuav sau tau Vajtswv txoj kev hlub uas Vajtswv tseg rau koj, thiab tsa suab ua Vajtswv tsaug tsis tseg tsis tu. Nyob zoo sawv daws, thov foom kom ib hnub tshiab tau txais koob hmoov zoo thiab mam li sib ntsib dua rau tag kis. Cov kwv tij, yog koj xav paub ntxiv txog Tswv Yexus lossis koj muaj tej yam kev khwv twg kev khuab xeeb twg xav hais qhia rau peb paub, thov nej sau ntawv cia nyob rau tom qab ntawm zaj kawm inbox ntawm fanpage hauv Facebook lossis xa ntawm tus email rau hauv thaj chaw chiase@oneway.vn. Tswv Yexus hlub koj thiab peb xav kom txuas tau.